Taoh wo je thing mai thing yo, akhe social media wo khasaih khe kautma tongphlai ye tong ha salnoi saltham rom ye. Abo khe keha Bengali newspaper wo kasamo ni kautma se. Abo no Kaubru bai mlehkhuh yag nai saohthaih nai Smai TV. Abo khnapaimo ni yakgu wo nrao ni bkha choungmo kau no comment box wo siri di. Phai di khe tre baluh ya ye srai srai kautma no khnakhouh nai legra na. Abo khe ADC haphang wo tender mkhaih yama ni 27 koti rang kelenkari are khe ba corruption ongmo ni kautma se. Asuh sal rom ye opposition party are khe ba birodhi dol rao khorang tuisa ye phaimo. Taoh le Tipra Motha ni sasaoh ni kplai ongnai MDC rao ni bsing yo se waiha ya wainoi ya ADC yo rang khau poicha skmalaimo, khau ye samung tanglaimo ni khorang kasa phai ha. Brao ni saingmung khe ADC haphang taoh ni jora wo je rang kelenkari ongmo tui ye niropekkho todonto, are khe ba saoh ni being ni hing yama ni rtuhkhouh ni ongthou hing ye se. Abo bai Tiprasa are khe ba mkong bara tongsong lugo rao srai srai khe simai thou. Brao ni baoh ye rangkhau poicha hoih yagmo bro wo kláipai tong, bro wo thanngpai. Abo asuh se thaoh ya, Tipra Motha kplai khe ye hoihmo MDC rao ni bsing yo baohha Khumulung wo hoih yag ye thumlai ha, bo no tui ye. Bkha du tongnai MDC rao brao ni bsing di bo kautma tini baihkhouh ri yag ha. Smoke house, musical fountains tangmo wo moha kelenkari ong ya. ADC election ni samung haba tang tong yag phuh wo bai election paimo ni yakgu wo pho thaoh ya khe se corruption ong tong ou. ADC yo kholphehchai achouhthai ni bsing yo kholphehbroi achouhthai yo kplai ong ha Tipra Motha party. Himba are ong pho, taoh wo pho se ADC ni council khathoihlai mai ya khou. Bo are khe samung ong tongmo ni uklau wo ba habagra Pradyot Kishore Debbarma ni mohasuh thungmung tal are khe ba rono kousol tong de klái. Abo no kplai ongnai MDC rao bchi lamai ya khou. Bkha du tongnai MDC rao kau ye khouhsa ha. ADC purno council khathoih ya khoma ni se ADC ni koti koti rang no mungha tender kroi, sisrao rimo kroima ni se saoh ni icha khemaimo company songothon ni yak wo yaphaih yag ha. Aro ni bsing yo ktorthaoh project khe ADC hakchar are khe ba sodor beautification project. Abo project khe prai 22 koti are khe ba 22 crore ni samung tang yag naima Delhi ni keha company no se yag ha. Abo pho ADC election ong tong phuh ni jora wo se. Poila khe ADC Forest Department deing yo tang ni railaimo, aro ni principal officers boiya ongmo bai paithaoh phuh wo khe ADC ni Silpo Doptor deing yo Delhi ni keha company no samung yaphaih ri yag ha. Bo no tui ye bkha dunai MDC rao kau tuisamo khe, asuh project ktorma no tender invite khe yag nai nang ou hing ye pho choungphi mai ya de. Abo se thaoh ya, ADC ni tol wo tongnai school wo snung tongnai rao no chámung nungmung rikang chungkang baoh yag naima rang hing ye 5 koti, are khe 5 crore TIDC no ri yagphi ha. Abo pho taoh wo se ADC council se khathoih yag ya khoma ni se lih khe ma tong yag naima kau khe bo se. ADC yo pho gbangma tenderer, are khe ba contractor tong ou. Abo rao no le ri ya ye brekhe TIDC no le ri yagphi hoi. Abo pho department ni officers rao ni kaukti rao pho se la yag ya. ADC Education Department ni officers rao kaukti ri ha, ADC council khathoih di hing ye. Abo ni khe joto council members, MDC rao ni kaukti la ye se jeba no pho samung yaphaih di hing ye sa yag ha. Himba taoh ni CEM, CEO akhe EM CK Jamatia song se officers rao no yaksoi ktor ktor phnuh ye brao ni kau no kaso kaso ye bo samung tangkhouhmo ni kautma kasa ha. Aro wo se uchih sungmung ktor achaimo khe, school ni baoh ye rang sanction khe yagmo le 3 koti 90 lakh se, tre 1 koti 10 lakh le bro ni tuibi ye TIDC no ri mi klái. Bo sungmung taoh wo Tipra Motha ni bsing yo sungmung ktor ong ye saphihlaipai tong ou. Tre sungmung ktor achaimo khe beautification project ni rang 22 koti Delhi ni company no ri yagmo le, abo brao khe Tipra Motha party ni supremo Pradyot Kishore Debbarma ni bari snaihmo brouh rao se. Are ong mi se ADC ni koti koti rang abo company no ri yag ou. Tma ong mi bodei khe phi hing ye habagra Pradyot Kishore Debbarma ni against wo Tipra Motha ni bkha dunai MDC rao bsing bsing khorang tuisalai ha. Are pho habagra Pradyot sahung ya, bo Tiprasa lugo rao ni rangkhou poicha no kaseh tongmo buai buai nuh yag ha. Taoh ni CEO Ravel Hemendra Kumar, CEM Runiel Debbarma, EM CK Jamatia song no hing ye sungmung ktor achai ha. Srai srai khe rtuhkhouh yag khe gboi kautma baihkhouh phai nai. Akhe je thungphih tongnai rao pho mai yag nai hing ye salai ha. Tipra Motha ni no baohha MDC rao. Bo asuh no nrao brao joto pho bo kautma nuh ye mlehkhouhlaipai khna. Bo Smai TV sakhouhmo kautma le bo newspaper wo je soikha yagmo no sakhouh mi sei. Abo no khaoh ye pho sa ya, bausoing ye pho sa ya. Je soi yagmo no se sakhouh ou. Are ong mi, bo joto suh kautma sakhouhmo wo Smai TV ni dosa kroi. Nrao le tma uaingsouh comment khe ye salai di. Bodei nangmo kautma bai si ya no si yag nai, nuh ya no nuh yag nai, khna ya no khna yag nai, akhe mchi ya no mchi yag nai ni baoh ye choya ye krungphlai tong di chini Smai TV channel bai.